istilahnya mega gaga yurusu, mesti engka amalan khusus ta. Salah satu hadis Nabi itu bahwa sedekah yang tidak diketahui. Jadi sedekah rahasia istilahnya. Jadi iyaro tau massidekkae, de nissengngi makkeda niga tau nasidekkai. Nappa iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga tau sidekkaiwi. Iya. Jadi tau mabbere de nissengngi niga naleng, tau mattarima de to nissengngi makkeda niga malengngi. Nah. Iyanaro tau naseng Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar. Jaji depa nalewati siratal mustaqim, depa nitimbang, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jadi suro Puang Allah Ta'ala, suro malaikatna makkeda jempu iyanu. Bawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi, mulia. Jadi, ko meki lokkoro, iyanaro tala. Assidekkaki aja tissengngi makkeda niga tau tasidekkai. Tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga tau sidekkaika. Carana, tamabanni okko pesantrengnge, ke pesantren pakkapala Korang, ke panti asuhan, atau ke paling bagusnya itu sekolah. Tamaki tanai pembinana, makkeda engka ga anak yatim okkoe. Ko makkeda engka, tapoda banni, siaga pakkamajana anakku siuleng. Nappa tapodang makkeda, aja tapasiruntuka sibawa ero nanae, aja tona tapodang asenna. Aja to tapodangi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarengngi sikolana selama massikola koe. Misalnya membayarkan kantinnya, misalnya makkeda 500 sebbu siuleng, idi natransferkangi, tapi aja tapodangi makkeda aja tapaui makkeda iya bantui. Aja to tita iyaro nana, aja to tissengi. Iya ko issengi de na berlaku. Jadi sikanja-kanjana itu memang begitu. Jadi iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkae de nissengi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengi makkeda niga sidekkai. Iyaro matu nanae ko selesai massikola na to siruntu, de nirisseng makkeda idi besa bantui wettunna massikola. Iyaro nanae ko siruntuki de to nissengi makkeda alena besa bantuka. Jadi itulah orang yang kata Nabi, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalao antari tauwe, nappai mallaleng, naijempu memang. Dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Iyanatu nakkeda ko riwayat, fulan bin fulan tadi bersama kami. Makkeda, engka mui je seddi anu na okko sibaki mallala, kegi lo natedde bawang. Makkeda malaikat aja na musappa, inalai suro jempu ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya miko iya tu mappasipulung anak yatingnge nappa yaleng ampallo, ai balender mopa iya tu. De na, iparessa mopa iya tu. Nah, jadi itu anunya. Jadi itu bedanya ya. Jadi engka tu ibadah seperti itu tadi. Itu yang disebut dengan ibadah rahasia. Jadi itu jalur khusus. De to na maraji, de to na kada dua, Pak, dua anak-anak, tellu anak-anak, lima anak. Tidak, namo siddi. Semampu kita juga. Yang penting de nirissa makkeda niga bantu. Iyo poko makkeda engka nana, yano ko to, kadang ke, iya pa bantu, tania itu. Karena nanti ko iyaro nana e risseng, makkeda de tu nama dece, yano ko tania mewai. Kan biasa makkoro, engka ta makko tu. Ko siruntu nasa, karena nana yan, nasa biasa tu wajar tu, biasa tu, na, selalu muncul itu. Tapi iya ko de nirisseng makkeda idi bantui, iya ibantue, de to nisseng iyaro makkeda alena bantuka, itu kuncinya. Itulah orang kata Nabi yang dijemput khusus. Jadi, de na mega pakkutana mulai. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak Bu? 5000 tau yallalengi barisangnge lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge lao benreng. Orang akan berdiri itu sampai 10.000 tahun. De gaga pakeang, de to gaga cinongeng, hanya berdiri di atas kaki, telanjang istilahnya. De gaga sandala, berkumpul dan itu berdiri, de natudang teh. Pada kan ro tudang. Tettommi sitetto-tettonna salama, ada yang 1000 tahun, engka 10.000 tahun. Mattajeng untuk dihisab. Iyanatu ampai beberapa bulan yang lalu podangngi, makkeda aja lalo ko engka inretta, engka pappinretta, aja lalo takkeda ko pesuri monri to singa, to sisinga. Iyanaro na massuro. Apa iya mokko na padang mahsyar, mattajeng, mattajeng, iya maneng naro melo iadili. Kokkoni padang mahsyar tauwe, iadili makkeda kenro yanu, pasilolongengngi jolo. Iyaro tau engkai inrenna makkuaniro, nasappani melo makkamaja, iyaro tau engkai pappinrenna nasappani niga tau neo bersangkutan, tajengngi jolo iselesaikan nappa wedding patama suruga. Iyanaro nakkeda pappinreng tau minreng, inreng pappinreng pada-pada ko nalawa. Iyanatu na bahaya ko to makkeda, "Deh, okko pesso ri monri lao singa ko." Tau gimpe na iyatu. Apa, na panrasa-rasani alena. Iya makkiro. Pada ko to lao, istilah maki, olinga kale barakang. Pada ko to lao bandara e, na tauwe makkatenni tike e. De na cocok ko luttu narekko de mau pasilolongang. Kan makkiro. Pakko mati tu mate to ko sori monri. Makanya tu ampai Abu Bakar, aga naseng, "Eh Puang, aja lalo gaga sangkutanna tauwe lokko ria, aja to gaga sangkutakku lokko tauwe umate." Nah, ero. Jadi, iya nengka tau makkeda, "De, de nawaja inrekku yanu ko pesso ri monri to mappasilolongeng, mappasilolongeng tongeng iya tu." Napanna. Iya, jadi itu anunya. Jadi usahakangi, iya tu ampai kongka gagatta yappinrengeng, iya ini akan memang. Padahal sange to makkeda, "Eh Puang, iya pekko de nulle waja inrenna, uhallalakenni." Iya ko nawajai Puang, utarimai. Ko inro. Nappa ko tawasiatkan nyokko anakta, engka tu nak inrenna yanu ko iya, barakna 10 juta. Iya ko pole mate-mateku baja sangadena, na de nulle wajai, purani tu waddampangi. Aja na musingai. Iyanaro makanja. Iko tullei. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iya ko mulle mola iyaro. Iyanatu kaminang makanja ri sesemu nasaba dena napanrasa-rasako. Kan makkiro. Jadi ko caki napanrasa-rasa. Iyanaro kemudian engka to tu barakka'na ko to mappinreng. Tania tau minreng ya, barakka'na tau mappinrengnge. Makkedai Nabitta, iya ko nadapi wettunna tau makkinrengnge makkamaja na de naulle wajai, sitengngai iyatu anu mappinrengengnge passidakkamu esso-esso. Ninrengngi dita te 1 juta. Na de nulle wajai, 500.000 passidakkata tu siesso. Iya, 500.000. Jaji engka tu tau ko minreng nyokko idi na de nakkamaja, sitongenna iyatu Puang Allah Ta'ala melo iko megai appalatta, pa masekkeki massidekka. Itu masekkeki massidekka, jaji jalan laleng makkopi ro nappa engka wedding passidekkata. Iya. Jadi, tapi jangan riba. Nah, iya ko riba jadi masalah. Malleppi-leppi itu dosana. Kemudian itu api neraka. Yasengnge riba mappimmana dui, yopo je makkokko adena je nimmana dui, makkeappo ni aga. Iya tu ko mimmana cicemmo, iya ko mimmana ni nappa siengka anakna, appona na dui ero. Mega tau jamero jama-jamangnge, aja lalo. Api neraka iya tu. Saya punya mursyid tarekat itu dari Aceh. Biasa ka napodang. Makkeda magampang tu itanrei nak ko tau manre riba. Suro bawanni liu, bacangngi salawa, malengngi anu marakko, musussungngi lekke'na, maddarumpu tu. Iya. Jadi, itu ko tau manre riba. Iya ku yaggosokang iya tu ko lekke'na mancaji api iya tu. Orang ko tau natemma riba itu. Dan itu dia buktikan itu. Itu bahayana. Ko mopi lino, Pak, Bu. Iya. Aja lalo ta capa iya tu, di mimmana itu. Iya. Pak mega, mega. Naseng upinrengeng moko tapi issengngi. Siko tu bengana. Itu. Kecuali de gaga perjanjian, Pinrang bami kada pinrang jo di 5 juta. Kada tabe alani. Iya, nala 5 juta. Sesennang kana parewa, napaggenna iya 6 juta. Tania riba itu. Ka hadiah mi. Tania ucapan terima kasih mi. Namo 10 juta naparewakangi alai. Iya mi ko makkadako inrangi 5 juta, tapi issengi ko parewa matu katu lebbinna. Iya tu. Bahkan engka lalo tau panrita makkada namo tania lebbi, namo nassa-assa mi. Riba to iya tu. Iya. Maka ya kan loki minra pante ni liseri ko torewa. Nasati riba. Jadi kan makkiro. Yang penting tidak ada akad. Ya ko dega perjanjian. Dega ga natambai bammi. Itu adalah sedekahnya, tidak masalah. Pa engka metoje tu tau minra mappahang, mario kasi, engka toje tu tau minra de nappahang. Tapi engka meto tu haddese'na Nabitta. Iya ko engka tau minreng, tapi naniaka memang tu de nawajai, maka Puang Allah Ta'ala cappuri itu. Maka Allah akan menghabiskan sehingga dia tidak bisa bayar. Tapi narekko engka tau minreng, naniaka memang tu melo wajai, maka Allah akan mencukupkan rezekinya supaya dia bisa menutupi utangnya. Jadi, iya ko engka tau pa minreng okko idi na de nulle wajai, tau makalasi memang mi tu bunga minrenna. Engka metona nia salana. Maka de wajai matu ko de nasinga ka de tonga tu nulle wajai. Makkitu nasaba hadis. Maka de metu Nabitta, siapa yang berutang kemudian berniat tidak membayarnya, Allah akan menghabiskan. De metu na meganna. Iya namelo siangka silalenna nasu. Makotiha. Jadi itu sudah diatur itu. Jadi polokku iniae, iyanatu nakkeda tau panritae, masalah iniakna, terutama kelompok tanie, minreng, minreng di pemerintah de nasa, apa makanya itu nasa adi rakyat mo jamanna ni waja matu ko de, de tonga tu nulle wajai, cia sidapi. Nah, itu kuncinya. Jadi itu ampai ko to melo minreng, pakanja kemi tu kilalang. Maka insya Allah waja, meka wajai. Dan Allah akan cukupkan. Nabitta makkada, Allah akan cukupkan. Nggih. Yo pumi ko mannia memang makkada de, de waja ko de nasinga ka de tonga nulle waja itu. Mappangewappi nappa. Nah, ini yang penting kita pahami dalam kaidah-kaidah agama. Nasaba mega tu tau de napahang iyaro. Okku itu nia e monro dasarna. Jadi ya ko meki minreng, namo di bank, ko meki minreng, tapakanjaki mettoi. Aja takkada de, ko manungga, taroni, lari mo atu. Aja. De, de wedding. Jadi di situ kuncinya. Iya, okkomi niat e monro. Insya Allah nacukupkan. Nah, itu janji Nabi. Jadi me napaggenna Puang Allah Ta'ala. Jadi ampai makkadaka ko engka tau madareke nasawede je ulle pasidapi Pak Ustaz untuk waja inrekku. Makkada memang nak masalah memang ini ya buat tumu mala. Buat palempurang memang. Itu. Kada masalah niat ko wettunna mala. Makkada memang ko de wajai matu, ko de muasinga ka, itu memang begitu, begitu. Jadi itu kuncinya pada saat kita mau berutang. Kemudian, iya tu idi, ini juga penting saya sampaikan, Pak Bu. Iyaro Puang Allah Ta'ala, iya ko pammasena mo napake mitaki, salamaki. Namo maga loppona dosata. Kalau Allah memandang kita dengan rahmatnya, pasti salamaki. Apa degaga dosa maloppo ko namasemi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala memandang kita dengan keadilannya, tetaki lai jemmu. Makotiha. Apa degaga tau dega dosana. Sekecil apapun, makanya dalam ilmu tasawuf itu, dalam kitab Hikam, tidak ada dega yasa dosa loppo, dega dosa biccu. Jaji aja takkada dosa biccu mo iya degaga. Tergantung pandangan Allah, tergantung kega ukuran napakeangi Puang Allah Ta'ala. Iya ko ukuran pammase napakeangi Puang Allah Ta'ala, namo apa ada rajanna bulu e dosata yaddampengi to? Apa inna rahmati taglibu ghadabi. Iya pammasena Puang Allah Ta'ala yase ini ya caina. Narekko pammasena mo napake mitaki. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mitaki, namo maga biccu'na dosae, tattaki la yadili. Makkiro. Iyanatu nangka tau di palapa karoma mi nasilikang isi, 500 tau tertunda tama surga gara-gara iyaro. Karena Allah memandangnya dengan keadilannya. Bettuanganna, iya ko masalah ko. Pada lako KPK, Namo sisebbu mi ko korupsi, ko tetta ko korupsi. Sisebbu tomi, ha? Makkiro. Makanya kalau Allah memandang dengan rahmat, namo maga loppona dosata, salama toki. Tapi iya ko Allah memandang kita dengan balasan keadilannya, makanya yaumil akhir itu disebut dengan yaumiddin. Toh? Aya sangat din. Aya sangat din. Agama. Yaumiddin, hari pembalasan. Magi na beda? Makkedaki yaumiddin, ad-din itu kan agama. Tapi magi na ad-din mato pembalasan. Ini yang kada anu to, makie. Iyaro ad-din dari kata dain. Kan? Makanya al-wa'du dainun kan? Biasa itu ini bau. Iya, makanya dain itu kan utang. Jadi sebenarnya di hari kemudian itu adalah hari pembalasan. Nasaba sininna tau engkae sangkutanna ipasilolongeng maneng, sekecil apapun. Nah, iya tu dosae ka dua mi jalurna. Jalur makhluk siba jalur khalik. Iya ko jalur lokko Puang Allah Ta'ala bisa dengan jalur taubat. Tapi iya ko lokkui sesama, dena lapa-laba itoba. Narekko dena tu bersangkutan. Yalai sandala'na te nappa tolo massempajang sunna toba, pajaiwi. De mejaji itu. Itu. Parewakangi jolo sandala'na, nappa ko millo addampeng, nappa ko lo massempajang sunna toba. Nah, makkiro. Nasaba dua tau nerima dosa. Madosaki okko punnana karena mengambil haknya orang. Kemudian yang kedua, madosaki okko Puang Allah Ta'ala karena melanggar agama. Jadi parewakangi sandala'na, nappa to melo addampeng, nappa to massempajang sunna toba. Makkiro carana. Itu bahayana tu ko anu. Iyo pokokko mi Puang Allah Ta'ala. Tertunda mi sempajangnge. Tobaki. Jadi iya ko lokki Puang Allah Ta'ala tu manyameng jalurna. Tapi iya ko kilo padatta rupa tau manrasaki tu. Iyana tu ampai ko to malasa-lasa, akkibuaki wasiat. Ko pede ta malasa. Tette siaga ta mangaribi? De topa. Hah? Tamani. Jadi, usahakangi akkibuaki wasiat, ta. Jadi makanja kang makkokkoe manyamenni engka HP to. Engka HP. Akkibuaki tapidioi. Tamaki kamara'e, nappa makkibua wasiat, ta-save iyaro videoe. Ndak usah dikasih lihat anak-anak. Nanti misalnya pole mate-mate tabaja sangadie, nabukka itu sudah ada wasiat. Iya. Apa mate kammaki dega wasiatta? Iya. Iya. Maka tu kanja ko engka wasiat. Makkibuaki pasang-pasang okko tu HP we. Na magampani makkokko atau mappidio bammani, to? Ko de to melo podangi okko yolona nanae, akkibuani wasiat. Idi na makkibua video sendiri ni alewe atau irakang suarai, nappa isimpang. Pole mate-mate ta baja sangadie wedding nabukka nanae nangkalinga, oh, engka pasanna he. Terutama waramparangnge, itu waramparangnge bahaya ladda. Ko isalaiwi na mallagai nana wija-wija monri, ai. Iya empai upau makkeda de, akkibua memang ni wakkepa sebelum mate ki. Iya. Aja terennungi makkeda engka mo wija-wijakku, hais. Idi lagi mappahangi agama, kasiagi siarai kiburu'na tomatoatta, iya matewe. Sitau. Iya ko engka na mate tomatoanna ko kasia talo siarai tomatoatta. Sitau. Paling matanre katellu, iya mina katellu ko pura mappabbotting. Iya mi mega kedua. Ya leppa Idul Fitri siba Idul Adha. Iya. Coba gare nama-namaiwi. Manessa idi mappahangi agama he. Idi makkokkoe he. Apalagi ko anakta matu. Maga kira-kira. Iyana tu nakkeda tomatoae, wija-wijamu murennuang buta ciwali ko, tauleangnge murennuang buta rapa ko, bettuanna de gaga. Iya. Jadi takkibua memenni. Iya, makkeda takkibuaki wakkepa. Pak mega makkunrai tu gangka sikku lawanna tak 2.000 mi sumbanganna. Maka nakeddi. Itu. Iya. Jadi akkibuaki wakaf, akkibuaki wakaf. Iya. Manyameng tu ko engka wakkapa, engka yappunnai tongeng. Jadi makkeda engka galukku tu 10 tu galung, engka tu kaminang macika, aja gammala iyaro aja mubagi ko mabbage warisi ko. Patamangnga ise'na ko masigi'e, patamangnga ko pesantrengnge. Jadi manyameng, tappunnai selamanya. Iye, mateki pale'na mabbaine lakkaitta, de gammalai. De nalai tauwe, apa pura tawakkapakang, nawakkapakang. Kan makkiro. Tasakamai makkeda, na iya ko mate, masa ga de nabbaine lakkaitta, tuoki lagi mabbaine, apalagi ko mate. Aja na mega cincolan. Iya, ya kan begitu. Iya. Upoda memang ni bettuanna tapassadia leta. Kenro kilo me de mate. Naeganna motu waramparang ipasipulu masa mana degaga iya passalangi untuk alewe. Kan begitu. Iya. Banyak jamaah saya itu di Kalimantan lo podang, katu siaga pos sawimu. Nah, kada lebbi 3000 kada, abberenni 10 ko tulokko masigi he. Tanrai memang ni ro makkeda ko upaneng ro 10 pong, upatama maneng ko masigi asselekna. Daripada 3000 pong mako tu sawimu mate ko de mappunnai. Iko anak tamakoro rennuang, tilo jupanda massikola iya mina talipo ko cappu idina. Iya kuikiringang idi ma SMS mani kada lettu ni kirimatta de nangka nakkeda madisi-disi moki gatu magamoki de nangka. Iya. Iya, ke makkeda lakkaiku napoji ka de gaga iya tu iya napoji ki ko tuoki. Iya ko mate de na melo aja takkeda dua ngesso monro boleh. Siesso mi nakkeda lemme masija nakabongi ki matu. Baine makko to. Makkeda napoji ka baineku aja mo tama teppa. Iya mi ko tuo iya na to mate de gaga iya tu. Terri tongeng moje tu. Siminggu nasui laba tongeng dikasih bapakna. Tapi nangka na tau makkeda sabarki, makkeda makasih. Mulani gimpe. Ini yang penting saya wasiatkan. Itu penting disadari. Masa gitu matteru. Jadi saya wasiatkan penyakit itu akan datang. Aja nasessapi Puang Allah Ta'ala nappaki melo mappassu, aja na to masussa pa nappaki melo makasiwiang. Beribadahlah di waktu lapang, bersedekahlah di waktu kita diberi rezeki. Tapi makanja tu to massidekka ri wettu macipi e. Pa napuji ladde tu Puang Allah Ta'ala tau kasi-asi na mabessa. Iya, iko tau sogi na mabessa, napuji Puang Allah Ta'ala, tapi maladdepi napuji ko tau kasi-asi na mabessa. Iya. Pa iko engka tau sogi na mabessa engka memang lalenna. Tapi ko tau kasi-asi na mabessa, we, mabessa tongeng tu tetu. Iya. Iya, tapi sibalikanna tu nacacca to tu Puang Allah Ta'ala, tau sogi e, tau sogi e na masekke. Tapi, ya, tak sana, tau kasi-asi na masekke, nacacca Puang Allah Ta'ala. Tapi maladdepi nacacca, narekko tau sogi na masekke. Padahal itu tau kasi-asi na maborro, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya ko tau sogi maborro, icacca sah, tapi ya engka memang to lalenna maborro, tapi ko tau kasi-asi na maborro de sisa gangka. Alena tona de ga bua-bua na alena tona maborro. Wedding metomi ya bussung itu. Jadi kan itu. Jadi ini penting saya wasiatkan, mestinya kita malu kepada Allah. Dari semua rezeki yang diberikan mesti kita kembalikan, insya Allah. Saya kira, iya nawasiatkangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.